Karbi Anglong adui ahoi along eviction asai kedengpon. Kiling longri akelar Rongpi arong arat atum chingrumpet pen dolong kacheselam asai keklem. Greater Singhason Sports Association Club League Men Football Championship 2023 kejutsi league kepathupon. Kardom, neli birta thanbangpi Sami Mirli Ingti Katharpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini prime time abirta le angton pen arjupon-ik tha. Karbi Anglong adui ahoi along eviction asai kedengpon. Pini niphai 11 arni adap porphai 10 malom pen Karbi Anglong adui ahoi along Longkaijan ahavar along puthot Karbi Anglong Autonomous Council ahukum ateng pen eviction asai kedengponthu. Lasonsi pini Karbi Anglong adui ahoi mate Longkaijan ahavar along aron re pen Karbi Anglong alongle arlo angtan pen kevang amonit atum vangthusi ahem arit nangchikim pen kepathirji aphan bor-ilo. Lapuson apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen kamatha parsik ponsi pini puthot katharle mate eviction asai kedengponthulo. Lapu katharle asai along Law and Order lapen Forest Department atum asaikhi cherapsi sai angdeng pachunponlo. Lapen lapu arni kangsam apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen pherangke amei kephapon ahut CEM Dr. Tuliram Ronghang kaningjepon lake Langkaijan along kedo prong atum aphan la case kedo atum an aphan ke non amot katharle along parlo ponpejilang. Lapen case kave atum aphan le non angtonsi tharle pon lapu pusi ningjepon. Lapen adui ahoi along kepathirpon pameji aphan penap pen amatsi langcharipon pusi pachinipon. আমি আগতেও দেখিছোঁ, এইফালে ইভিকশ্যন হৈছিলে। কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰশাসনে আহি এইফালে ইভিকশ্যন কৰিছে। যিখিনি ইভিকশ্যন কৰিছিলে, সেইখিনি তাৰপিছত সেই মানুহখিনি আমি ওলাই আহিবলৈ কৈছিলোঁ আগতে, যদিও দুই এজন আছিলে, ওলাই আহিছে আকৌ। কিন্তু আমাৰ যেতিয়া হেৰি হ'ল, বাউণ্ডাৰী যিটো হেৰি কৰিছিলে, বাউণ্ডাৰী ছাৰ্ভে হৈছিলে, সেই ছাৰ্ভেত আমি লগত আছিলোঁ, বহুত মানুহ আছিলে। এই ছাৰ্ভেটো যিটো সীমা কৰি থৈ গ'ল, সীমাৰ ভিতৰত যিখিনি আমাৰ IOI ঘৰ, ইয়াত এটা চৰকাৰী স্কুল আছে, তাৰপিছত অংগনাবাদী কেন্দ্ৰ আছে, তাৰপিছত অমৃত সৰোবৰ, এইবিলাক যেতিয়া হয়, তেতিয়া আমি হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ এই প্ৰশাসনৰ লগত আমি আলোচনা কৰি লৈছোঁ যে এইবিলাক চৰকাৰী যিবিলাক অনুষ্ঠান, চৰকাৰী কামবিলাক যে হৈ আছে, এই কামবিলাক যে হ'ব, এই যে বাৰে বাৰে ইয়াত ইভিকশ্যন হয়, গতিকে আমাৰ এৰিয়াটো দেখুৱাই দিয়ক, যাতে আমাৰ এৰিয়াৰ ভিতৰত পৰে, বাহিৰত যাতে নহয়। ঠিক তেনেকেই আমাৰ মণ্ডল, এই লামডিং লাট মণ্ডল, তেখেত আহি আৰু লগত মানুহ লৈ আহিছে, আহি আমাক এইবিলাক দেখুৱাই দিছে যে এই সীমাৰ ভিতৰত আপোনালোকে কৰিব পাৰিব। আৰু সেই তেনেকেই কৰি এখেতসকলে জিঅ' টেগ কৰি লৈ গৈছে চব। যেনেকে আপোনালোকে চাই আছে, এইটো অমৃত সৰোবৰ, আমি এই ভিতৰৰ ফালে যোৱা নাই। অমৃত সৰোবৰটো হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টত পৰিছে। তাৰপিছত সেইটো চাওক আপোনাৰ, IOI, এই হেৰি, চৰকাৰী ঘৰ এটা, PMJAY, এইবিলাক ঘৰ চব হৈ আছে। চব আমি মানে আলোচনা কৰি লৈছোঁ যে আমাৰ হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টত পৰিছে নে কাৰ্বি আংলঙত পৰিছে। যদি কাৰ্বি আংলঙত পৰে, আমি তাত নাযাওঁ, আমাৰ সেইখিনি নালাগে। গতিকে আকৌ যদি এখেতসকলে এনেকে মানে সীমাটো আকৌ আগবাঢ়ি আহিছে, আগত যিটো ইভিকশ্যন হৈছিলে, এইফালে হোৱা নাই, কিন্তু এতিয়া যিটো এৰিয়া লৈছে, তেতিয়া কিন্তু এই এৰিয়াটো কাৰ্বি আংলঙে দেখুওৱা নাছিলে। এতিয়া নতুনকৈ এইটো মানে দেখুৱাই আছে যে সেই আৰু মানে 1.5 কিলোমিটাৰ, ক'বলৈ গ'লে 1.5 কিলোমিটাৰ আৰু ভিতৰলৈ সোমাইছে, আমি জনামতে। এতিয়া আমাৰ কথা হ'ল কি, 1.5 কিলোমিটাৰ, 2 কিলোমিটাৰ, 5 কিলোমিটাৰ, সেইটো কথা নহয়। আমাৰ কথা হ'ল কি, নিৰ্দিষ্ট এটা সীমা হওক, দুই পক্ষৰ ঊৰ্ধ্বতন কৰ্তৃপক্ষই মিলি বহি আলোচনা কৰি এটা নিৰ্দিষ্ট সীমা কৰি দিয়ক, আৰু সেই সীমাৰ আমি চবেই মানি ল'ম। সীমাৰ বাহিৰত যদি আমি পৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলঙত পৰিছোঁ, আমি ওলাই আহিম। আমাৰ যদি প্ৰতিষ্ঠানো পৰিছে, আপত্তি নাই, একো আপত্তি নাই, কাৰণ আমি বেলেগ ডিষ্ট্ৰিক্টত কিয় যাম? আমাৰ চব ডকুমেণ্ট আছে হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্ট, লামডিং সমষ্টিৰ। গতিকে আমি সেই এড্ৰেছ মতে থাকিম, আমি কাৰ্বি আংলঙত নোসোমাওঁ। গতিকে আমাৰ অনুৰোধ এইটোৱেই, দুয়ো পক্ষৰ প্ৰশাসনৰ, এই বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলক অনুৰোধ জনাওঁ। তাৰপিছত কাউন্সিলৰ এই CEM ছাৰকো অনুৰোধ জনাওঁ এইটো লৈ যে কাউন্সিলৰ যিজন CEM, CEM ছাৰেও অলপ চাওক আমাৰ ফালে, আমি দুখীয়া মানুহ চব। নিৰ্দিষ্ট এটা সীমা কৰি দিয়ক। আমাৰ হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ প্ৰশাসনৰ লগত মিলি, ডি চিৰ লগত বহি আৰু প্ৰশাসনৰ যিবিলাক আছে চবৰ লগত বহি নিৰ্দিষ্ট এটা সীমা কৰি দিয়ক। এই সীমাৰ আমি চবেই মানি লওঁ, আমি বাহিৰত নাযাওঁ। গতিকে আমাৰ অনুৰোধ, সীমাটো হওক। এইটো কি জাগা? এতিয়া আমি য'ত থিয় হৈ আছো, আমি জনামতে এইটো হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ। অ, অ। নহয়, জাগাটো কি আছে? এইটো নাম? 2 নম্বৰ চাৰ্কে বস্তি। অ, 2 নম্বৰ চাৰ্কে। এই জেগাটো 2 নম্বৰ চাৰ্কে বস্তি। গতিকে আমাৰ অনুৰোধ, শেষ অনুৰোধ এইটোৱেই, আমি কাৰো লগত কাজিয়াও কৰিব নিবিচাৰো, আমি মিলিজুলি থাকিব লাগিব। আমি চব অসমৰ মানুহ, আমি অসমীয়া মানুহ, আমি কাৰো লগত কাজিয়া কৰিব বিচৰা নাই। আমাৰ কথা হ'ল কি, নিৰ্দিষ্ট এটা সীমা হওক, সীমাৰ ভিতৰত আমি নাথাকো। এতিয়া চাওক, এই যে মানুহজনৰ, এই শিবিৰৰ ফালে দেখিছো জুই লগাই দিছে, মানুহৰ বস্তু বাহিনী চব নষ্ট কৰি আছে। এতিয়া যদি সীমাটো ঠিক হোৱা হ'লে আমাৰ মানুহ ভিতৰত নাথাকে, এইবিলাক বস্তু বাহিনী নষ্ট নহয়, মানুহে মাৰপিট নাখায়। গতিকে এইবিলাক নকৰি শান্তি শৃংখলা বজাই ৰাখি যাতে নিৰ্দিষ্ট এটা সীমা কৰে, দুয়োপক্ষ মিলি সীমাটো কৰি দিয়ক। আমি আমাৰ CM ছাৰক অনুৰোধ জনাওঁ, আমি টানি অনুৰোধ জনাইছোঁ, কাৰণ এই কাৰ্বি আংলঙৰ CM ছাৰক, এখেতে আমাৰ এই হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ প্ৰশাসনৰ লগত মিলি নিৰ্দিষ্ট এটা সীমা কৰি দিয়ক। Karbi Anglong Diphu pen Pradip Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Kiling longri akelar Rongpi arong arat atum chingrumpet pen dolong kacheselam asai keklem. Nijang Karbi Anglong lakha nerkep Hamren constituency keparlo Dera arlok Kiling longri akelar Rongpi arong arat atum chingrumpet pen dolong kacheselam asai keklem pon. Dera arlok akelar Rongpi arong arat atum chingrumpet pen pini kre-isi arni Dera aroi along kedam kevang kejoi keji aphan pura dolong selam pon bomlo. Labangso Dera aroi alang aroi along akelar Rongpi arat atum kesung penang an chechak nanglo. Bharatiya Janata Party asorkar atum poriborton alamthe mate development alamthe mei meeting along tin ta ningje ponver sita Dera arlok akelar Rongpi arong aphan thangnat ta kelang pon ave pusi nangningjedun mate nangchethandun. Sai jokje arong arat atum edon 500 tangka chirungsi Dera aroi adolong selam ponlo. Bangso adolong sorkar pen thangnat kacherap pon ave pusi rat atum nangchethandun rintilo. Ilimen Vikram Rongpi, dak Lakla Rongpi arong. Labangso asai dolong kekim nanglitum komantu pen lo? Nelitum labangso dolong ke chiklo jon bak dolo ke o. Chiklo jon bak dolo di. Lapen labangso dolong ke nanglitum methang rong rat pen chirung cherek jongjong ma tangte pini sorkar pensi labangso dolong nangselam pilo? Labang ke sorkar pen ke kali, lake dak rong kedo kelak arat atum pen pi don pen pini 500 chirungsi labangso dolong abang ke cheselam pon. Oi, oi. Tangte labangso dolong nanglitum 500 kachirung labangso mesen lo, kekim mane, lason athaksi long ko-an nanglitum kaselam pon? Nelitum lapu abang, pu parai abang don 16 labang ke ketanglo seta pu don 13 anonsi nelitum kim pon voi la. Oi, oi, oi. Tangte labangso nanglitum adolong kekim along komane, nanglitum a constituency ke nanglitum konat lo kaparlo la? Nelitum dak constituency, Hamren constituency Sikuri. EM Morsing Timung along di? EM Morsing Timung along lo. Oi. Tangte labangso EM Morsing Timung aphan nanglitum damtang arni pen lason nangselam pini lapen ke rongso rongbot along nelitum lapu keso kedo kesung labangso aphuthak nanglitum mane chepaklangdun do ma? Kedamtang election ta mane tua chinghon la EM aphanta pulo mane la kesungnei ke itum chelak kevang kesungnei la dolong lo mane la min abang la le nangbonai ne toya lo seta. Ke haidet pen abang ke nonton ta ne angthek abang theklongledet le. Kan lahai dolong keklem nangkok. Lake ahok lo itum rong chikim ya ahok hai. Hilip ko kisa akelar arni pen. Akelar rong pi akelar rong pi ba rong lo. Ningkan pharo, selo ave isi ave phli ave phongo le rong lo. Setame la-an ajon abang ke itum sorkar ta dak ta kethek ri abang ta ave. Kena ave mi bom masi bang along service masi kechihum bom pen ma, mane nu bani sma tu pu. Angkot bangkai hili pen, pi pu pen, hili pen si. Hai itum ta kedang rang asung pen rong kesung ya, hapu pensi sungbom ti ma tame. Nelitum aphrang ke pu Kopili homosti si do. Lasi chuning aningkan si nelitum pu Hamren homosti abang ke. Lasi nelitum Kopili pen ke-o ra Hamren kevang ma, rapi aphan man tum kevang. Labang ke Hamren ke methang Karbi amonit si MDC cholong, methang dak rong asor hiyan, mate methang Karbi hiyan, hai isi hiyan. Apo, lapu abang ke titi than ta methang lam isi, ti isi, hai isi muchot. Pu Kopili abang ke homosti athe do, lapen bang akhai population si ong, lapen bang akhai MDC si na athe do. Lasi hai ti dak no sa ke tum thekthe re tum kine alam thekthe pen danglo angton. Lasi ki the thang si development lapu ong thekthe lo thang la kine dalo. Koi pu Hamren abang ke methang Inglong asor hiyan muchotlo, methang Karbi hai isi hiyan muchotlo. Niki than ahem ani ta dam thegi, niki than thegi ko. Bang asap bang lang pon muni. Isi nelitum rong pe chevai lo. Pu Hamren ahomosti. Kiu na, amat ahoklo. Aadhaar wa hisap lo tema. Men men abang ke hala ID kadokave ta klem tong se delo, ama Aadhaar wa abang ke Hamren pidun longlo. Aadhaar wa abang ke pidun la. Seta me lake mo alangtum hala dak worker atum sorkar la ka, sorkar la chap men worker atum tame chak lo. Mo matha pombom ke pombom nangpi na, mo si chak lo. Dak la ruling party ST worker atum kan chak lo. Karbi Anglong Dongkamukam pen Promise Terang, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Greater Singhason Sports Association Club League Men Football Championship 2023 kejutsi league kepathupon. Lakha 20 Singhason ahavar League Men Football Championship karlitang Monsing Tisso amen pen Jakong niphai 6 arni pen chengponsi pini Jakong niphai 11 arni an kejutsi League Men Football Championship pathuponlo. Bangso kejutsi league kepathupon along kachephopon lake Singhason FC lapen Jormiar Chim FC. Bangso along Singhason FC ahin pen first half ahut Athik Tisso kechengsi ball thapponlo. Adunthu Sonsing Killing ball thappon thulo. Bangso aphi kaprek kaprek atum thapdunsi pum 6 an pisi Singhason FC atum Jormiar Chim FC aphan parempondetlo. Singhason FC team manager Hun Teron lapen Jormiar Chim FC team manager Bismo Milik atum kejapon mesen ajok ingsamjin pen pathu pajutponlo. Manja pen Momita Timungpi report, North East Karbi Live. Tang pini prime time abirta lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.